Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi jadid bia go̱r ɔ ji̱n bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi jadid bia go̱r ɔ ji̱n bia nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn tämɛ cɛ tha̱a̱ny inɛ ŋa̱r balaŋ tin ca ŋa̱r kä Juba kɛ kui̱ Miss Bor Church ca naŋ a nyam mi balaŋ mi gey ni dɛ naath. Ca lat ɔ ŋa̱r i̱ ca lip kɛ gua̱a̱th mi bɛr ca jɛ ŋa̱r thia̱a̱ŋ kɛ wee rɛy wec kä Juba. Ban jɛ cu liŋ. Ŋa̱r Miss Bor Church ca lat kɛ mal rɛy wec kä South Sudan Juba thia̱a̱ŋ kɛ wäär. Ca lat ɛn ɣöö cɛ wä ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ ci lɔc nɛɛni diaal tɛɛth kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn ca lɛn ɛ jɛ. Ɛn rɛy ŋa̱r min di̱i̱t ɛn ca ŋa̱r kɛ kui̱ gua̱a̱r tin gɔw kiɛ gua̱a̱r tin balaŋ tin ka̱n ro̱diɛn jɔt ca lat ɣöö rɛydiɛn ca balaŋ mi rɛt kɛ raar jek ɛ balaŋ nyal ɛmɔ cɛ gua̱a̱r leny kɛ gɔɔy. Ɛ jɛn nyam ɛn ca ka̱m lua̱ŋ kɛ ɣöö cɛ gua̱a̱r diaal leny kɛ laath kɛnɛ gɔɔy rɛy ŋa̱r Miss Bor Church. Ɛn nyam ɛ balaŋ ɛmɔ cɔalɛ Miss Nor Jay Koor. Ɛ jɛn nyam ɛn ci kuɛn ɛn kɛl yɛ naŋ kɛ jɛ ruɔ̱n 2023 ɛ wä kä ruɔ̱n 2024. Ca jɛ ka̱m luth nyan Nuɛr mi gɔaa Nora Jaŋ Ŋuan Koor. Ɛ jɛn ramdan ɛn ca ka̱m Miss Bor Church, ɛ jɛn ramdan la Queen kiɛ jɛn ramdan ɛn cɔal kɛ i̱ kuäär män. Kä Miss Bor Church kɛ jɛn ŋa̱r ɛ ca ŋa̱r thia̱a̱ŋ. Rɛy ŋa̱r nɔmɔ cɛ tekɛ nɛy ti ŋuan ti ci ben thi̱n ɛlɔ̱ŋ, ci lɔc nɛn ti ŋuan cɛ tɛɛth kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Nɛmɛ jɛn lɛr dan di yɛn liŋ ɣöö kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ, ruɔ̱n 2023 ɛmɛ, wä kä ruɔ̱n 2024, ca jɛ naŋ ɛn nyam kɛl mi balaŋ ɛn ŋa̱rdan ca ŋa̱r kɛ kui̱ Miss Bor Church cɔal ciötdɛ Nora. Nora ɛ nyam mi balaŋ mi ŋäc laath ɛ jɛ ramdan ci naŋ kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ ku go̱r ji̱n bi nyuak ni ti kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal.